Hello everyone, jotono lamsugo ani channel o kha khaino jotono kaham wngnai hinwi. Hinkhe ang bo kaham no, hinkhe phung ai bachai ni satung se tungwi tongkha. Hinkhe ang khe tak se bachaui mwkhang kisa aina o nai naima taiko bwtwi wngkha bothrai thai bwrwi sitra hinwi. Hinkhe mwkhang rok oily oily wng tongkha, tak thangwi brush khaina gana swkang, hinkhe brush khai phaiwi eko mwkhang suino suwi tiksa le tokhani boga hai wngkha, hai diba hinkhe tak kitchen o mwthangwi mamui songrana. Hinkhe mo hinkhe ma song Ambasani mushroom paitu, mane Ambasa thangphuru mushroom paitu mani ta, hinkhe mushroom ni mung to tamo saimanya ang bo. Hinkhe je bini mung saimano kisa comment khai sadi, omoni mung tamo, ang to maliya. Hinkhe tak bono helwi paigrana swkang puilano. Hinkhe ang bono bo helwi paikha, hinkhe alu bo ek logi no khugui raui nakha, tak bono sui nagrana swkang puilano. Hinkhe bini bagwi moso haching risum, tak bono bo paste khainai paigana. Hinkhe mui songnani bagwi ang karai tubuk sai rwkha, tak karai tungkha hinkhe thok bo ri sinai ta. Hinkhe thok bo tungkha hinkhe ba tabuk hinkhe tejpata bwlai ri rwkha, tak bono kisa kaham khe fry khaina gana tei eko. Hinkhe tini khe ang onek no simple khe mui songnai. Hinkhe piyaj no jephuru phano kisa kora baji khe khaina nango. Hinkhe ang kha tei khe mangno mui songjago ta kora baji khai ma, hinkhe norok bwtwi khe song abo tang sai manya. But ani style hinkhe omo, hinkhe ang tini bahai khe mui songna nai, norok bo nai tongdi. Hinkhe tabuk hinkhe som sotwi rwnai. Hinkhe som sotwi bo ripaikha, hinkhe tabuk oro moso haching risum jotono paste khaijak. Tak bono bo rwui kaham khe fry khaina ganai. Hinkhe ani mosola rok bo kaham khe fry wngkha, hinkhe tak khe mushroom ri risinai, jotono oro mushroom bai alu sapuljak no tei ekloi kheno. Tak bono bo rwui kaham khe kolwi naganai, hinkhe bini bising rogo mosola kaham khe hamna nango, hinkhe se teibo phain churugwi thongnani hinkhe bahera. Hinkhe bagwi chwng bono kaham khe kolna nango, tang khe tak kolwi nabaikha hinkhe srapsa kholobwi ton rwganai mojinani bagwi. A few moments later. Hinkhe srapsa kholobmani yagulo naidi eko mojiui se bwtwi se kogwi tongkha mushroom ni. Tak bono kisa kolwi naima ta bwtwi wngkha hinwi, hinkhe bono kisa khamchi khamchi khe songkha se ang khe mui rokno thokjago. Hinkhe teisa mojina tongkha khe tak bono teisa kholobwi tonwi rwganai. Hinkhe bini sakni bwtwi ranwi se eko naidi tola se khamna nai tongkha. Hinkhe tak bono kisa kolwi naui hinkhe perangna bagwi to alu to ma suprunai hai diba. Hinkhe tak alu rok suprui nagana. Hinkhe ang alu bo suprui nakha, tabuk hinkhe twi ri risinai. Hinkhe naidi ani mui bo kutugwi tongkha. A few moments later. Hinkhe finally ani mui bo munkha, thothokno thokyano jotono comment khai sana ta pukdi, hinkhe ang bo puila no first time chana naio mushroom no tini. Hinkhe mui kaisa bai simi to mai chamya, hinkhe lephang kutok rok hinkhe phungo hinkhe belai kheno thogo, hinkhe tak bono khugui nai paigana. Hinkhe ani lephang rok khugui suwi ugui se moso berma rwui ang boksai ri rwkha, hinkhe tabuk kholobwi tonwi rwgwnai srapsa, bo mojina nangano hinkhe ba. Hinkhe ani lephang gudok khainai ma bo kutugui se tongkha, tabuk oro agura khichon rwnai. Hinkhe ani gudok khainai naima bai kutugui tongkha, ri rijak bo bahai motom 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 tei ko. 1 minute later. Hinkhe ani lephang gudok khainai ma bai kumunwi tak gudok naganai swkang. Hinkhe tini khe chini nogo mui onek no pot kwbangma, hinkhe muya bo phung rogo bwtwi rok chakhai belai kheno thogo, hai diba hinkhe tabuk ang som muri boksai rwkha. Hinkhe tini ang muya songnai maikha, mawai ni style khe songnai, bo swkang muya songwi chamani belai kheno thogo sukha, hinkhe ang bini kisa copy khainai ma ta ang songna da rwng hinwi atwi khe. Hai bono thok thokliya ang songmani, atwi khe songwi chamani ta mane bini hai wngliya ta same to same. Hinkhe buini yakni mamani bahai khe niji songmani bai hai diba. Hinkhe orai bwlai rok rwkha khe belai kheno thokjago ta ang muya rogo, hinkhe olai bwrai bo sini oro tongmala khe kholai nai phaikha. Hinkhe ma hinkhe sayogwi ready khai rwkha, ang khe kolai nai mani ang khe kolwi se manliya, mano siri hinwi ma kolwi sio. Hinkhe ani muya bai orai bwlai songmani bo munkha, hinkhe orai bwlai to logi logi no kari rimano rwkha, hinkhe no belai munkha, hinkhe bo khao si thango, abagwi chwng rwkha no logi logi no kari nao ta. Hinkhe yang kari rok boksai rwkha, a baji khainani bagwi yang akhe som sotwi jotono ready khai pului tonwi rijak, hinkhe ta karai tongkha hinkhe bajina simi tei ko. Hinkhe ani karai tongwi se thogwi rwkha, tabuk hinkhe a baji khaina sinai, hinkhe a baja khainani hinkhe ang belai kheno kirio nahari. Hachal twi rwmani kwchai se tongwi sio karaio thogo se kwlailiya. Hinkhe ani baja khaimani bo munkha, bo puila o baja semani, hinkhe tak bono kari naui tei waisa doro nangano, hinkhe omo khe last ni tei ko. Hinkhe tai phornwi tongkho, tai phornwi baja serjakho tai ko, last khitung bai khitung. Hinkhe omono last, omo serbai khele paikha. Hinkhe ani mamui rok bo songbaikha, tak mamui rok songbai kisa rest khaiwi mai chaui hayo hai nok bai malai phirano. Hwnkhe sanja kaham jotono no eko ang takno thwi bachadrop, hwnkhe thwi bachani mane nokha se gurung gurung wngwi tongo. Watwi wana naima hai wngwi umai bo umai mani mwkhwrwi se thangliya bachai ma phaikha. Current bo thangwi rwui hwnkhe yang ma aswk nokha phemo nai tongo yang kwnwi aswk laiwi hwnkhe chwla thepung bo tongo hwnkhe thepung bo wngkha. Hwnkhe chanani bagwi ang bono ri hinwi phaibaikha chana bagwi ani soino rok. Chwng tabuk jotono dol kha aswk chalainai hwnkhe thepung swkangnai hwnkhe ang hwnkhe thepung rok swkak paikha waisano thoiya thok wngwi tongkha. Haiphano chaya swk saimanya thothono thoikya. Tabuk hwnkhe chwng chalai sinai hwnkhe puila jatra no ang khaigra hwnkhe belai kebek hwnkhe bang bo chai miha. Hwnkhe chai naikhe taphano hwnkhe thogo. Thepung kwtwi se masa sio ang khe thepung rok chaya balok suka abagwi rok kothok khe masa kha sai manliya yang umai mo umai mani yang umai ma jora se chwng thaipung rok chalai tiro. Hwnkhe yang mwnai khe kok bo sao sab sao kaisa kaisa khe se sokogwi tlang thango thapwi warok hinwi. Higa thikhe rok kunu chai aram nang haya tini. Hwnkhe chwng yang jotono dol khachugwi chai tonglaio. Yang belongti bo nangmani khe phano belongti hulaya seleni bagwi chwng jotono selero no belongti khe belongti gwnang phano chalaini tei kok khe. Kising thepung ari chamang chamang paire laikha yang belongti gwnang no separ khelaikha chwngbo yago yugo nangna siliya ta. Hwnkhe omorok khe sakni jani kok salai mwnwi tonglaio hwnkhe khwnaya di bong kok rok kisa. Hwnkhe ang bong tongmung simi naisigwi koi yang waisa yang waisa obab nang tongkha ta. Chwng tang thepung sai phaidrop hwnkhe onek no thoka tabuk kisa achoi kok salai khe na. Din sal phaiye kono khaina kwrwi eko bisna o roko o cha o thu o berai jakya. Beraiya phano satung rok manjak phano se eko naidi tokha hai wngwi tongo hwnkhe tei tamo sachinai hino satung rok no nogo tongtwtwi phano se bwsak rok samwi tongmano hwnkhe mwkhang simi thaisa powder rok phulwi makeup rok khai kisa phulwi tongo ta hwnkhe o yak rok hwnkhe waisa no kosom phulwi hai wngwi tongkha eko. The next morning. Hello everyone, jotono no phung kaham hwnkhe tabukno bachaui mwkhang rok sui paidrop ang hwnkhe dakhe jai nogo thangwi chakri chai nai na dai. Finally ang ani office room o sok paikha eko. Omo khe chwng Ambasani gangla bwlai paitwmani hwnkhe kisa hoi thangkha tei ko. Fridge bising dajak yani bagwi hoi thangkha. Haiphano kunu ya amono songwi chanai chwng tini. Gangla bwlai bo sui paikha, bono satbar songma sukna ang haching sak kaikani bagwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe box side sinai tai. Khe gangla bwlai bo rwgwi nai paikha, tabuk hwnkhe bono bwtwi sebwi bini bwtwi khibi rok sinai ta. Kutung kutung ni bagwi tang se mayang tongkha, hwnkhe thanda khe se bini bwtwi ma sebano. Tabuk hwnkhe bono bwtwi sebwi nagana. Eta phano se tungwi tongkho, ma, ma, ma. Gangla bwlai to sebwi namaikha bwtwi, hwnkhe tabuk piyaj rok akra no kisa bini bagwi rai nagana tai ko. Ang puila no gangla bwlai songnani bagwi karai box side rwgrakha. Obo tungkha tabuk hwnkhe akran bazar khaina gana swkang. Akran bazar to bisi khaina nangya, kisa haino thokgori khe paio, hwnkhe tak bono kari se ma sai khna di. Omo khe kisa kwrak kwrak na bagwi ta, tei songphano goliya na bagwi. Hwnkhe tak bono kari na sinai. Piyaj, berma, moso, moso bisi rwliya, khanti omo moso thangani khe kisa tang sano. Tak bono kaham khe fry khainawi, apai khe gangla bwlai rwnai. Moso rok phati rwkhe tongma se, ai, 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 ma. Tabuk hwnkhe gangla bwlai barun hai khe dul dal kiring kiring khai, mane kiring kiring ya. Kisa loksi baksi tai ko, tak bono bo ri rwsinai. O kiting kiting khe lamani ba chwng yala. Raksa thangbai kha. Ang khe bono srapsa kholobwi tonwi rwgwnai. Hwnkhe takmung kisa kolwi naigena bwtwi wngkha. Ani gangla bwlai bo baja khaibaikha, thothono thokya. Norok jotono sanani ta pokdi. Hwnkhe mo khe Shillong ni sam sota pho. Bini bwlai torma se naidi ko, naithok naithok wngwi tongo. O bwlai tano sol je saimanrok kisa comment khai sabaila. Sam sota phano omo sam sota bwlai haiya. Iko. Hwnkhe takbono swkang sainai paigena. Omo rama se bini bwlai rama sam sota bwlai bahai mano, mane sam sota no. Haiphano ang khai mane aswk bahai wnglak hinwi tong ta tang hinkhe bo khe phatani se hinkhe ba. Motom ma saman. Bono bo rainai kha tak bono bo sui naganai. Ang oro moso berma tori rwkha khe tak somrok rwna ta. Somsudai pengma rogo hinkhe bwtwi kom khine rwna nango. Belai bwtwi kwbangma rok hinkhe thokya wng thango he diba? Hinkhe abo ang bo bwtwi kom khine rwkha taiko. Khe ani mui bo kutugwi tongkha tabuk hinkhe. A khichon risinai. Samsudai rogo a rok risa kha belai kheno thojago. Bono kisa twi o chomoi tongmani hasing sarok kangnani bagwi. Khe ani mui bwtwi bo rankha tak hinkhe samsudai risinai. Hinkhe bono swrapsa kholobwi tongkhe no moji thangano apai kol sinai ang khe. Tak bono swrapsa kholobwi tongna taiko. Omo saida ang kisa sa kholop tong kheno moji thangna hinwi kwna hidi moji thangkha. Hokuni bai kun phansi nukliya. Ani samsudai mui som chanai naima ta mane bwtwi somda nangkha hinwi chai naimani. Wah, onek no thok sukha. Nok bo songwi chai naidi atwi samsudai paiwi bazar o onek no manthogo. Hinkhe nok bo dai khai sadi ta ano thok thokya. But ang khai thok sukha. Hinkhe ani samsudai berem bwtwi khaimani bo eko munkha. Hinkhe tini ni bagwi vlog aswkno, next vlog tei nukman phinai and like share comment khaina ta pokdi. And nokno kaisa kok sana muchungo. Norok jotono no hambai, nok ano aswk khe hamjagwi aswk khe support khai tongmani bagwi. And norokno hambai rw sini rwi se rwbai ya. Jotono no. Bye. Yeah.